India lengakna China, Pakistan amadi Bangladesh ka lonaba border paringda lo kaina mitop changsilakpa thingnabagidama akanba thabak kaya laukhalabasu Indo-Myanmar border paringdadi phagi tare. Chandel district ki border pillar number 62 amadi 62/2 gi area da khaba hobota ngariba border fencing amukasu kakthatlamlei. Thaudosi thasi ki taramari amadi taramanga ga lonaba hingda Chandel district ki Khengjoy block ki Molcham police station akonba New Samtal Manaki LH Zangnom 5 village ki area da thokibani. Panbayavadi Ministry of Home Affairs ki Border Management ki Secretary Dr. Rajendra Kumar na Luchingba official team amana handak the state asada paikaliba border fencing ki thabak thauram yengsinba tha Fadringaida, Chaurakna meter chamaga kunlom sangba mafamda, border fencing ki makong nifuteretom kaklamba ado ngarang ayo kunja sing na tengnarakibani. Hausi Fabio in a Tawongasi Kanana Chatarambano Haiba Kangbangam 3. Adumagpo, Myanmar the based over KNAB, PDF Amadi Manipur based over Kuki Village Volunteer Eastern Zone Yapunba Lanmi Singna. Chalamba Oiramgani Haiba Chingnari. Taudosi Matang the Molcham police station as so case ama Lokatuna Tizinba Hobagaloinana, area do the Henba security forcing deployed Okrehaidi. Panbayavadi Technopol district ki More police station akonba border pillar 77 naknalaiba some rifles ki cam manaki. Border pillar makhong taramanga kakthalamba ki wathok loidringaida Chandel district ki border pillar number 67 amadi 68 ki marakta laiba Changpol village tasu haukiba December ani gi namidangda meter chani rom sangna fencing kakthalam kibagi thodok laikhrabani. Taudosi mari lainana area do the hana deploy tauba 17 AR gi mathakta BSF personnel sing deploy tauduna lakhibani. Adubu December ani ki thaudo police na FIR lokhatpana maram oiraga case loishindri haiduna fencing taubagi thabak leptuna lakhibani. Thabak leptuna leiringai cheraga sida Assam Rifles ngak seliba border pillar 62 amadi 62/2 da amuk hanna fencing kaglakpasna India lenga ki security da chawna hoba leirabra haibagi achoba wahang amalakli.